Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Jan hia chu ikhat in seiyuvin, photo ho vel, itiham khat na memorial dinga, YouTube ho, Facebook ho vel a, i upload nom a, iti editing bol a, abana iti ki upload ding ham ti ho, computer a kona in sei uva ahile, mi tampin jong request nan bol kit uvin, ken jong hiche tobang chu kabol nom in ahivangin computer, laptop kanei poi, mobile a kona kibol thei ding ham, iti kibol ding ham, ipi software jah ding ham tia nin doh jeh uva chu hiche video hi hung kisem kit ahin, hiche chu nangma deidan dan a nakisem thei, mobile hen lang, computer hen lang, ipi jongle nasem thei ahi, ahinla a software vang chu hung kikhel jep ding ahin, ahinla computer a nabol thei jouse chu tulai a chu mobile a hung kibol thei ahitan na. Hiche chu ihin sei diu ahin, ipi software ijah diu ham iti ahile tunia hi KineMaster na, KineMaster ijah diu ahin. Hiche KineMaster hi phat masa a hung chu kana sei tan, thil isem teng le watermark ahung um ahile nal ji lou chu na. Mi ho hung khun itiham khat na video an editing uva Power Director ho vel a an editing u le aning lang khat na khu Power Director tia hung kijih ji ve ta na. Hitia khu hung kijih na ahile chun ahoi a hoilou ahi. Tua keima video vele chun a screen a hi imacha ki display lou ahi na. A screen imacha ki display lou, aning lang a iga vele chun YouTube ma chu Kuki Channel a ikhat pen chu, hung um maithei ahin. Hiche chu, watermark kiti ahi. Hiche tobang chu umlou hel a, thengsel a, nanga chu video nanga, original tah a, ki editing ding nati ahile, video masa langa chu hiche KineMaster hi iti download ding ham ahiloule, hoilai pat na download ding ham ti kana sei tan. Hiche va kona chu naki download na ahile, hitia chu thengsel a nangin jong, ikhat thei ahi, nana ki download thei ahi ti chu iga sei thei u hintin. Aban le, khat kaga sei nom chu ikipat masang uvin na. Phat masa a chu comment nan bol jiuvin, thu nasei sot jiuva le natiuvin, kisei sot na ahile, hiche lai ho sese chu nana kikat na, navet jing thei ahi na, adang ho se navet nom nalai chu nakivet thei ahin, ahinla ka suggest chu, itiham khat na forward ibol teng le na, thu kisei hi, kimo sei lou ahi, apoimo lou chu kisei lou ahin na, hijeh a chu hoitah a, ngai ditdet nen lang bol bol le chun nomtah a nabol doh ding ahin, ahinla khenkhat chun forward nan kibol bol uvin, nan bol uvin, nabol doh thei lou teng le, sir, kei a vang hiche tobang chu kabol doh ahi, hoilai a option nalah ham nati jiuvin na. Hijeh a chu hiche va hi, athem pen hin lang, athem lou pen hijongle, ibon uva ihet thei soh kei ding uva chu, hiche va hung ki explain ji ahi jeh a chu, aban ban cha detail tah a hung kisei ahi na. Itiham khat na YouTube dang ho hung English hen lang, Kolpao hen lang, ana ve le chun, gangtah a, naltah a hin bol doh ho khu, hoitah a nangin jong bol go le chun, ama bol bang bang nabol doh jou lou ding ahi. Ijeh inem itile, aman ijakai chu, ahetsa ahi jeh a chu, baicha khen a ahin sei a, chomcha khen a ahin sei ahile, hiche chu hoi kisa ahi vanga, eini bol got teng le kibol doh lou ahi. Ijeh inem itile, halkhat khu a skip jiu ta chu na, halkhat a, ahoilou nalai ho hung amahon akikat doh uva, ahilou ahile hiche lai bol ding ti ho, a simple asahna ho, bai asahna ho chu amahon akat doh jiu ta chu, akat doh na ho chu amahon simple asah vang uva chu, eihon ahelou ho dinga chu hahsa ahi jeh a chu, kihe ji lou ahi na. Ahi ti jeh a chu ken jong, hiche video ho a kahin sem a hi, abul a pat na achai chan a chu detail tah a kahin sei ji ahin, ahinla, nangin itiham khat na nahetsah ahi a, itiham khat na nangin sot nasah ahile forward nakibol in lang, aban ban cha hitia nahet nom nom na chu nana kivet thei ahi ti chu nahet them na ding uva kahin sei hintin. Tuhin, mobile screen a lut u hitin, mobile screen a kona kahin vetsah ding ahin, mobile screen chu ana ve le chun, hiche va chu explain kahin bol ding ahin, aban le, na ikhat na ding chu kahin surround ji ahin na ti chu line kahin kaipeh ji nahiuvin, mark kahin bolpeh ji nahiuvin, hiche mark kibol bolna chu hoitah a navet uva, nabol uva ahile, nanghon jong kei bol sanga hoi jo a, hitia chu lunglut tah a nabol uva ahile, hoitah a nabol thei u ahin, tuni hi adap in na, hijeh a chu apolanga katou puma kahin bol ahin, gari sound ho, ahilou le, horn ho ging ding ahin, hiche ho dinga chu, amasan ngaidam kahin thum in, ahinla nahet nom ahile hoitah a naven lang skip lou hel a ve le chun, aboncha a kei bol sanga hoi jo a nana kibol thei ahi ti chu iga sei thei uvin tin, tuhin mobile screen a ana lut taute na. Tua hi hiche mobile screen ahi tan, aban le hiche KineMaster hi ijah diu ahi na. Hiche KineMaster hi phat masa langa jong chu khat kana sei tan, iti edit bol ding ham, iti download ding ham ti kana sei in na. Hiche nanghon itiham khat na Play Store a na download nauva ahile chun watermark um ding ahin, watermark na deilou va ahile phat masa ka video chu ve le chun hiche tobang hi na ki download thei ahin, na ki download teng le watermark umlou ding, hoitah a, thengtah a hita chu video na sem thei ahi ti chu iga sei masat u hintin, tuhin KineMaster ana hong u hite. Chua hi KineMaster hitia ina hon teng le hiche lai a alen pa hi khatvei na meh ji ding ahi na. Hiche lai pa hi i select diu ahi. Hiche pa hi hitia hi na select ding, aban le hiche va hi point thum um chu na, hiche va hi 1.1, 9.16, 16 by 9 ti um a na. Hiche a um in, aban le 16 by 9 joh hi i khat diu ahi. Nangin itiham khat na mobile a vet dinga portrait na na dei ahile chun, hiche pa hi na ki select thei ahi na. Phone screen dungjuia kitung langa hitia ho portrait na um ding ahin, ahinla nangin landscape a na dei ahile hiche 16 by 9 joh hi na select ding ahi na. Tuhin 16 by 9 hi ana select u hite, na select jou teng le hitia hi hung ding ahin. Hitia hung teng le nangin na lim hoilai a na koi ham ahilou le hoiche photo chu na upload nom ham, hiche dungjuia chu na ki select ding ahi na. Na ki select ding ahi. Ken tuni a hi, hiche lai a Instagram a lim ho hi ga lheng ing katin. Hiche hi kan mo koi koi ding ahin, nangin phante na ti ti chu nangin na ki koi ding ahi na. Hiche chu ahin, tuhin hiche khat ga select u hitin, na select teng le vetang hiche lai hung lut thu thu vet ta na. Aban le hiche lai a ga che suh kit u hitin, hiche vai khat select kit u hitin, aban le hiche photo khat select u hitin, aban kit teng le hiche vai khat select u hite na. Hitin select u hitin, ei, hiche thum lang um ta, hiche jong hi kibang, hiche jong akibang soh kei in, na deilou va ahile, hiche lai a kona delete na, hiche va kona na delete thei ahi. Ta hi. Na deilou chu select in lang, aban le hiche vai delete na bol ding ahi. Tua hi vele chun lim li um ahi tai na. Lim li a um in, hiche ho se hi, tua hi edit ihin bol diu ahi. Tua hi lim na koilut ta chun, na koilut na hi vele chun hiche pa hi khatvei ga click le chun, a duration na mu ding ahin na, hiche 5 second bou ahi na. 5 second ahi kit in, hiche a chu hiche na suhsao nom a ahi ahile, hiche aning hi na meh ding, hitia hi na kai ding ahi, achung khu na mu uvam duration kicheh chu na. Hiche pa khu na dei chan chan na kai thei ahi. Na nop mai le 10 a jong na set thei, na nop mai le 5 ma jong na set thei, hitia chun na dei dan dan a na set thei ahi. Na, hiche chu ahin, ahinla ken tuni a hi 5 bou a kan bol ding ahin, ajeh chu i suhsao behseh ahile, render phat le aboi um jin na. Tua hi hiche photo hi itiham khat na, nanga chu video ahi ahile, hiche lai a kona jong na cut thei ahi, hiche pa hi na. Hiche pa kona jong hi, hitia hi split na bol thei, alai a jong na split thei, ahilou va ahile aning langa jong hitia hi sao ta chu na, hitia hi sao ta, nangin hiche lang sese hi, abul lang sese bou ka dei in, achaina lang ka dei poi na ti ahile, hiche lai a kona na trim thei ahi na, trim na bol thei ahin, ahinla alai a split ding na ti ahile chun, alai a tanboh ding, itiham khat na nanga chu video ahi ahile, hiche lai a kona split hi, hiche lai a hi split hi na jah ding ahi na. Hitia chu na split thei ahin, ahinla tua hi hiche chu ana bol dau tin, ajeh chu mo a nanghon video ho na koi kha uva ahile, na hetthem na ding uva kan sei ahin, aban le tua hi, hiche hi nangin itiham khat na edit, a color ho vel na khel nom ahile, hiche laiya kona hi a color na khel ding ahi na. Hiche laiya kona hi vele chun hiche laiya hi lim tampi a um in color kipesa ho na. Hiche laiya hi nangin na lim chu ven lang ipi toh ki matching ham, hiche dungjuiya chu black and white na dei ham, hiche dungjuiya chu hiche laiya hi na kiset thei ahi na. Hita chu na kiset thei ahi in, ipi color na dei ham, itobang chu na dei ham, na dei dan chan a na kiset ding. Na dei dei chu hita hi select na bol a hiche dungjuiya chu na kiselect thei ahi in na. Aban le tua hi a brightness ho suhtam ding na nop ma ahile, hichea hi adjustment a na che kit ding ahi, hichea hi. Na, adjustment. Itiham khat na hita hi umlou ding a, line a kigol ding na ti a jong le, hiche lai pa hi meh ta, hiche lai pa hi meh le chun list a um tho ding ta. Chun na list a um ding ahi, hiche select le chun hita hi a list um ding ahi in, hichea kona hi brightness ho, darkness ho, na contrast ho, hita chu nangin na dei dan dan a adjust na kibol kit thei ahi. Na, hiche chu ahi in, ken tunia hi ima kan bol lou ding ahi, ahinla nangin na hetthem na dinga chu kahin sei ahi in, aban le clip graphic ati in, clip graphic na dei ahile, hichea kona hung hi nangin na dei dan dan a hita ho na. Iti na picture chu iti hung ki display dinga na dei ham. Hiche dungjuiya chu hiche laiya kona hi nangin na kiselect thei ahi. Hiche ho hi ki download thu ahi in na. Na het nom ahile hiche video hi achaichan ana ve le chun in jou le a download ding dan ho. Text hihen lang ipi hijong le, effect hijong le, a download ding dan ho jong ihin sei diu ahi in, hita chu photo khat hita hi ache a na, mo i khat jing sanga chu ve le chun tua hi, hiche ho hi ve le chun hita hi mo um jing ahi na, mo um jing ahi in ahinla, nangin hita mo um jing sanga chu halkhat effect um hen lang hita hi chat lele ding, lim ahi vanga chu chat lele ding na ti ahile, hiche dungjuiya chu na set thei ahi. Hiche khatvei na select ding, na select jou teng le hichea clip graphic a na che ding ahi na. Clip graphic a na che teng le hichea hi tampi a um in, hiche text ho vel jong na add thei ahi in, a color ho jong na add thei ahi na. Hita chu na add thei ahi, hiche ho na mu a title ho vel kitol lele ho um chan na le. Hiche ho jong chu na dei ahile, hichea kona hi na ki add thei ahi. Ahinla, hichea hi a lim bou chat ding na ti ahile hita hi nangin na dei penpen khat chu na ki select thei ahi na. Hita chu na select ding, aban le hiche ga bol kit u hitin, hiche pa jong hi halkhat effect ga pe kit u hitin. Hiche na dinga hi powerful sanga chu hiche achunga pa hi che kit u hitin, anoi langa khat select kit u. Hita hi na. Hita hi na set jou ta ahile, tua hi ve le chun hiche bou hi achat lou ahi na. Hiche jong hi itiham khat na nangin adjust na kibol nom ahile, hiche laiya kona jong hi na pe thei ahi, zoom in, zoom out na jong hi effect na pe thei ahi. Hiche iti jah ding ham iti ahile, hiche laiya hi khatvei ga meh le chun, hiche apatna, achung pa hi apatna ahi in, hiche achaina ahi na, ending part ahi in, hiche starting portion, achaina pa hi ending portion na. Ending pa hi hita hi um ding na dei ahile, hita hi na koi thei. Adan chu hiche apatna pa hi na select tai tiu te. Na select nga hiche na finger teni a chu, na khutjung teni a chu amai hi ga zoom le chun na hita hi hung ki zoom ding ahi in, aban le tua hi a ending pa ahi, hita hi um ding na, hita hi um ding iti tau chu. Iti uva ahile tua hi, hiche pha na sa ahile, ga play sin leu hen na, hiche va hi. Hung ki zoom out vet te. Hita hung khu effect na kipe thei ahi na. Hiche chu nangin na dei dan dan a hita chu effect na pe thei ahi in. Tua hi veleu chun hiche laiya a picture ho kisuhtona ho plus sign ho um chu na. Hiche plus sign ho khu ipi ham iti ahile transition hita chu na. Transition a hi na dei ahile nangin hiche va hi itobang na dei ham. Hita hi, na dei ham, na dei dan dan a na kilhen thei ahi, hiche lai jong hi, ga bol kit u hitin, hiche pa hi, hitin bol u hitin, aban le hiche laiya pa hi, achom khat peu te ring fire na, ring fire hi, hiche pa hi ga peu tin, hita khu um ding ahi na, aban le, nangin na dei ahile, hiche va animation tampi jong a um in na. Hichu jong hi na kikoi thei, hichi tobang a, ahilou vai le hichi tobang jong a um in, na dei ahile hichi tobang jong a um kit in, nangin na dei dan dan a na kikoi thei. Hichu jong hi ken ka download thu ahi. Nanga chu default a imacha effect ho na download lou vai le um lou ding ahi in, ahinla na download na ahile chun nanga jong hichi tobang hi um ding ahi. Na, hiti chun koi u tin, pha support u hitin hichan a chu na, hita hi na gol jou tai tiu te. Hita hi na set jou ta ahile, tua hi ipi vat ham iti ahile, a transition la i chai tauvin, aban le a photo animation la i chai kit tauvin, tua hi music vat ahi na. Music a vat ta in, music nga dinga chu, na nop mai le hichi va jong hi nangin thu na sei a na ki record thei ahi in, na record nom mai le hichi lai hi Tuni a hi music i koi diu ahi na. Music i koi diu ahi in, music koina dinga chu hichi lai a i khat pa hi, audio pa hi i select diu ahi. Audio pa hi tai na select nga ahile chun, hichi lai a hi a list tampi hung kigol lha kit chu na, hichi lai hi vel le chun a list tampi kigol lha in, hichi lai a jong hi sound a um in, aban le hichi lai jong sound a um in, hichi lai jong sound a um ahi. Aban le hichi vai na record pen chu um ding ahi na. Hita chu um ahi in, aban le tua hi vel le chun hichi lai a album a ka click nga ahile chun, album a ka click le hichi va hi audio ho ipi ipi ham tampi hung chu na. Hichi lai ho hi kei mobile a la um ho chu ahi in, ahinla tuni a hi nangin na dei ahile chun, hi na mobile a la ho na dei khat na kikoi ahile chun hicho chu na ja thei ahi in, ahinla tuni a hi ken kan vetsah ding chu hichi lai music nga hi che diu hi. Music nga hi ken ni ka download nin na, hichi teni hi kei download na hi na, hichi teni hi kei download na hi in, hi tuni a hi hichi pa hi i ja diu hi amasa pa hi na. Hichi pa hi khatvei na select ding, na select jou teng le hichi lai a plus sign khu na mu a, hichi pen khu na meh ding hi na. Hichi pa na meh teng le vel le chun tua hi anoi a line khat, la khat hung ta chu na. La khat hung a vel le chun hichi lai a achaina a hi adang hi kimu ta lou chu. Ahivang a hichi pa hi khatvei select in la, na select jou teng le hichi pa hi tan boh diu ahi na. Hijeh chu i lim u khu hichi lai chan bou khu ahi jeh a chu hichi lai a hi i tan boh diu ahi tai. Hichi chu iti split bol. Tua hi, hichi audio pa hi khatvei na select ding ahi na. Na select jou teng le tua hi iti hichi lai a hi i tan boh diu ham ti ahi tai na. Hichi na dinga chu hichi va hi trim and split ti hi na mu va. Hichi lai a hi na che ding, hichi lai a hi khatvei. Hichi amasa pa hi na meh ding ahi o. Ajeh chu achaina lang na dei ham, anung lang na dei ham ati ahi in. Hichi pa hi left side i dei u ahi na, hichi lang side hi i dei u ahi in. Hijeh a chu hichi pa hi, sorry. Hita hi, itiham khat na na bol khel ahile, hichi lai hi na meh thei, hichi undo ahi na, undo ahi in. Hichi pa hi undo khatvei na meh thei ahi. Aban le, hichi pa hi redo ti chu, na bol khel a, na ha bek kha ahile, hichi pa hi khatvei na meh kit thei ahi na. Hita chu na bol thei ahi in, aban le hichi pa hi khatvei select in lang tua hi split i bol diu ahi tai. Hichi va hi a second pa hi na meh ding ahi na. Hichi a second pa hi, hichi pa hi meh diu ahi na. Hichi pa hi split bol u hitin, aban le tua hi hichi lai ga play leu hen. Na hichi lai a pat na ga play leu hen. Hita hung a. Na, a music jong thakhat lou pi a kichai jeng chu na, hichi chu ahi ahile iti, phat masa a computer a in sei uva, fade in, fade out ti ho i sei u chu na. Hichi tobang chu iti koi ding ham iti ahile, hichi lai chan a hi khatvei select bol in lang, aban le, hichi lai a option pa khu na mu am, hichi pa khu na meh ding ahi. Hichi pa hi na meh teng le, hichi lai a hi plus sign khat um kit chu na. Hichi plus sign pa hi khatvei na meh ding ahi. Aban le, achaina langa hung kit in lang, achaina pen a hi koi in lang, na koi jou teng le, hichi a volume pa hi na kai nem ding ahi. Hiche hi zero a na koi ding ahi na. Zero a koi in lang, aban le tua hi ga ngailha leu hen. Na le, tua chu hoi ta chu. Hita chu audio jong hoi ta a set na bol thei ahi in, aban le, hiche lai a hi nangin agin dan, nanga chu a sound chom hi ding ahi in, ken hiche ka download pa hi thengsel a abul a pat a hung kipan ahi jeh a na. Abul lang jong na dei ahile, hiche tobang a chu nangin a keyframe na ki add na, na sem thei ahi in, tua hi audio hi iti edit bol be ding ham na ti ahile, hiche va kona hi vele chun hiche lai a option tampi a um in, echo room ho jong a um in, hall delay jong a um in, hiche va reverb ho jong a um in na. Hiche va kona hi nangin na kiset thei ahi in, na sound chu itobang a hoi ham. Hiche tobang a chu na ngailha a, na deidan dungjui chet na, hiche va kona jong audio edit na bol thei ahi na. Aban le a voice changer, hiche va jong hi voice jong na change thei ahi na. Deep tah a na ikhat nom ham ahilou le echo na hap nom ham hiche dungjui a chu. Hiche lai a kona jong hi tampi a um in, option tampi um in, hiche ho jong chu nangin na deidan dan a na kiset thei ahi na. Tua hi veleu hen, abul a pat na ga veleu hen khatvei na. Khatvei ga play u hitin. Ache dan nal ta chu na le. Hita chu na set jou teng le tua hi ijakai ichai u ahitai. A picture edit ding dan le isei tauvin, transition le isei tauvin, aban le audio split ding dan ho, ahilou le edit bol ding dan ho, ijakai isei jou tauvin, tua hi ipi ham avat iti ahile, export ibol diu ahi na. Export ibol diu ahin, ahilou ahile, nangin text ho vel na koi nom ahile, text ho na koi thei ahi na. Hiche text ho koina dinga chu hiche va layout na hi na che ding ahi na. Hiche layout pa hi khatvei ga meh le chun, hiche tobang a hi FX ti ho, a list jat chom chom hung doh ding ahi in, na dei ahile nangin hiche va sticker ho na koi thei, text ho na koi thei, aban le media ho na koi thei ahi na. Hiche chu ahi in, effect nga hi ga veleu hen, hiche va hi ken ikhat khat ka download nin, hiche pa hi ga koi leu hen, tua hi. Hiche hoilai pen blur dinga chu na dei ham, na deina pen pen chu hitia hi select na bol a, blur a na bol thei ahi na. Itiham khat na nangin na deilouna khat aum ahile chun, hiche dungjui a chu blur na bol thei ahi. Tua hi hiche khu ahi in, hiche alcha khat ga suneo jep mo hitin, tin suneo hitin. Ken hiche va hi ka deilouna khat aum ahile chun, hiche dungjui a chu hiche lai ka dei tapoi tiu te. Hiche lai ka deilou ahile chun hitia hi ka suneo a, hiche lai ka nop ma le ka pei thei. Hitia hon a, hitia hon a select nga, hitia chu a blur na koi thei ahi na. Hiche ga veleu chun. Hitia chu ahi in, aban le adang khat ga sei be kit leu hen, hiche lai a text ahi tai na. Text a hi nangin na dei dan dan na type thei ahi, hiche va hi, hitin type mo hitin, aban le okay ka meh tai na. Okay na meh jou teng le hitia hi select na bol ding, na suhlet jep ding, aban le hiche va kona jong na nop ma le na hei le le thei ahi in, aban le animation na dei ahile hiche va kona jong hi animation na, a animate dan khu, ahung kipat dan khu na, thakhat na hung ikhat lou chu, na kangcha hung ikhat doh ahi in na. Hiche tobang a chu na koi thei ahi in, aban le tua hi out animation ti chu achaina lang na, achaina lang pa khu ahi ahile, hitia hi kitol heu dinga na nop ma ahile, achaina lang hitia chu na kiset kit thei ahi in, aban le alpha opacity na dei ahile, hiche va kona jong na set thei ahi in, hiche langa ga che kit le hen outline ho jong na dei ahile, outline ti chu, hiche aninga kikai pen khu ahi in na, hiche jong na on thei ahi. Aban le a color na dei ahile, hiche deuva hi a color nangin na dei pen pen ipi color na dei ham, hiche dungjui a chu na set na, Aban le okay na bol thei ahi na. Hiche lai a hi alet aneo adjust jong na bol kit thei ahi in. Hita chu, pha na sah ta ahile, aban le back ga che kit u hitin, shadow jong na dei le na koi thei ahi, background color jong na koi thei ahi, glow jong na koi thei ahi na. Hichea chu na dei dei na koi thei ahi. Hichea hi. Na le, hiche chu, pha tante na ti ahile hita hi, okay na bol ding ahi. Tua hi ga play leu hen, vele chun hita hon na. Hita hung ki play ding ahi. Na mu thei nau chu na. Hita chu ahi in text ho jong hi nangin na dei dan dan na. Hiche hi, achaina langa ki play hen o, achai chan ki play hen o na ti ahile. Hita hi na kai sao ding, chomcha bou ki play hen na ti le na kai chom ding ahi. Na hita chu, text ho vel edit kibol hi a. Aban le vele chun tua hi layer jong hi, thum le li um ta chu na, layer jong thum le li um hita chu. Hita chu a layer ho, itiham khat na layer chom a thil na add ding kigot phat le hichea layer pa hi na che ding. Ahinla hiche a first pa a hi thil na add ding teng le media a hi na che ding ahi na. Hiche chu na het them ding ahi, akhuti lou ahile, na thil gon ho chu hung chop neng nung in tin, nang na boi bep ding ahi na. Hita chu pha na sah ta ahile, ahi thei tai na ti ta ahile, tua hi hoilai a ipi i bol diu tam ti le export i bol diu ahi tai na, hichea hi export i bol diu ahin, hiche lai khatvei meh le chun, hiche tobang interface hung ding ahi in, hiche tobang interface ahung teng le, hichea hi vele chun, a resolution na, a quality ahoi le ahoi lou, hiche lai a kijit in, aban le langkhat a hi vele chun frame rate akijit kit in na. Hiche chu nangin na dei dan dan a na kiset thei ahi. Hichea PAL pa jong hi khatvei click le chun NTSC ho a hung um thei ahi in, aban le hichea hi nangin na dei dan dan a 24 cinema a hung na koi thei, 25 PAL a hung na koi thei, 30 frame a hung na koi thei, na dei dan dan a na koi thei ahi. Ahinla 25 PAL a ga koi u hitin, aban le hiche jong hi nangin itobang a na dei ham, jan ha computer a i sei ma bang uvin hichea hi, 480p a um in, 540p a um in, 720p, 1080 jong a um in, aban le, high quality HD na hichea jong a um in, hi ahinla tuni a hi hichea hi koi diu e full HD a na, full HD a koi u hitin, aban le tua hi hiche lai hi i meh diu ahi. Hi aban le hiche lai jong khu ga vele chun a detail a pe u chu na, hiche lai a khu a detail pe u chu. Hichea hi a detail a pe uvin, aban le tua i thil sem u hi vele chun 8.50 MB chu na le, 8.50 MB a rating ahi in, aban le tua hi export ga bol u hite na, hiche lai i meh diu ahi tai, export bol uva ahile hiche nang na phone chu space a sana ahilou le na RAM ho a sana ahile, hiche dungjui a hi gang deu a che thei ahi in, ahinla na RAM a neo a, na phone a slow ahile chun, phat hung sot mai thei ahi na, phat hung sot mai thei ahi. Tua hi, hiche hi, hiche lai a hi ga ve kit leu hen, hiche lai a ipi hung kipe am tile, hichea hi na dei ahile na delete thei ahi in, na nop ma ahile hichea hi YouTube ho, Facebook ho a na share thei ahi in, hiche lai hi na nop ma ahile na vet thei ahi na. Ga ve leu hen i thil sem u chu na, i thil sem u chu ga ve u te tua. Hiche ahi tai. Hiche chu ahi tai na, hita chu nangin jong na kisem a, hiche sanga hoi jo a, hoi tah a lunglut tah a edit na bol ahile chun, nanga chu ahoi a hoi ding ahi mo, a ken tunia chu, nangho het thei dinga kahung i khat ahi jeh a chu na, hita chu gang deu a kahin sei ahi. Abul langa i sei ma bang uvin, thil a download dan ho na, kahin hil ding ahi kati ahin, hiche chu nahet nom uva ahile, hiche laiya, shop hi na, hiche pen hi khatvei na click ding ahi. Hiche na click ding le hitia hi hung ding ahin, hiche va kona hi nangin nadei dei na ki download thei ahi. Itiham khat na text ho, fonts ho nadei ahile hiche text, T lim hi meh le chun, hichea kona hi ajat chom chom hung in tin, hichea hi nangin itobang fonts nadei ham, hiche dungjuia chu fonts jong naki download thei ahin, aban le hichea hi Thailand a jong aumin, Japan a jong aumin, Korean a jong aumin, Chinese a jong aumin, aban le Tamil a jong aumin na, hichea hi ajat chom chom aumin, nangin nadei dan dan a, ta chu, nana ki download thei ahin text ho. Aban le music nadei ahile hichea kona nache a, hichea hi vele chun, hichelai a line a hi vele chun, ajat chom chom um chu na, music soh kei chu chu jong hi. Ahivanga chu ajat chom chom um hi, pop nadei ham, aban le rock nadei ham, ahilou ahile theme a ding nadei ham, holiday a ding nadei ham, hip hop nadei ham, electronics nadei ham, hiche dungjuia chu nangin hichelai a hi navetna naki download thei ahi. Ahinla na download masanga chu khatvei beh hichelai a hi, hitihin ga meh masan lang na, hiche amehna play button khu khatvei meh masan lang ngailhan lang, hichea chu hoi nasah ahile, hoi nasah dungjuia chu, nahoi nasah penpen chu, hiche lang side na hi nahunga download nakimeh thei ahi na. Download nameh thei, hichelai a hi electronics ajat chom chom um chong chong hi, nangin nana test thei ahi. Hichea chu nangin nadei dan a, na video toh kitoh ding dungjuia chu na download thei ahin, aban le hichea hi sticker ho, ipi ipi ham aumin, aban le hichea hi transition, nadei penpen na, aman default a jong download lou a jong umsa a jong aumin, ahinla hiche sanga hoijo dinga chu nati ahile, hichea hi nache a transition ho hiche ho hi, khatvei meh in lang, tai nameh teng le, halkhat process hung in tin aban le, a video chu hoi ham hoilou ham, a transition chu hoi ham hoilou ham, hichea hi khatvei navet masat ding na, hichelai a hi khatvei navet masat ding, aban le hiche langa hi download hung vet ta. Kei a hi tua hi, nilum oi puma, hiche video hi kan sem ahi jeh a chu, gari gin ho jong kija ahin na, insunga kilut lou in polanga kona kasem ahin, hijeh a chu gari gin tampin jong disturb ahin bol maithei ahin, ngaidam kan thum in, aban le tua hichelai ga play in lang, aban le hiche navet phot ding ahi na. Hiche ven lang itiham khat na hoi nasah ahile download nakibol ding ahi. Hoi nasah lou ahile adang hoi vele le kit in lang, aban le hoi nasah penpen chu naki download thei ahi na. Ta chu nabol thei ahin, aban le FX nadei a jong le hichelai a kona hi tampi umin, mask nadei ham, ahilou le ipi tobang nadei ham, lens nadei ham, color nadei ham, hiche dungjuia chu, hita chu nana ki select a nadei penpen chu, hita chu na download ding, na download jou teng le hichea effect ho a chu najah thei ahi ti chu iga sei thei u hin tin, hiche chan chu, tuni Kuki channel a isei thei u hitante, kakipah e.